Ажал зогсолтогүйгөөр үргэлжэлһөөр. Бэшүүрэй аймагай Шэбэртын дасанда үүдэн сүмэ барилгын ажал ябуулагдажал байна. Энэ түсэл нютагай һузагшад шэрээтэ Данзан лама Тугутовтай хамта үүсхээ. Үүдэн сүмэеэ барихадаа бидэн өөрынгөө нэрэһээ, манай бүлэ, Татьяна Батуевна, минии нүхэр, хуу бүтээгээл даа. Но тиибэшье һаа, манай урихада, манай хэлэхэдэ, бүхы зон баһал өөрынгөө шадахаараа хуу мүнгэ һомолһон. Тэрэшье хуу дууһан ороходоо, манай хуу дасандал хуу ороно ха юм даа. Онсо шухаг барилгада үндэһэ һууридань хүсэ шадал үгэдэг нангин шулуунууд болон буддын шажанай нангин шүтөөн мүргэлэй газарнуудһаа асарагдаһан зүйлнүүд оруулагдаа. «Жаргалай олон үүдэнүүд» гэһэн субарга тусхай барилгые шэмэглэхэ юм. Ламанарай тэмдэглэһээр, һүзэгтэн нэгэ газарта суглуулһан буддын шажанай нангин шүтөөнэй зүйлнүүдтэ мүргэжэ, өөртөө болон дүтынгөө зондо шэнэ арга боломжонуудые нээхэ онсо аргатай байха. Манай шаза талаан үнэхээр нээрээ үүдэн сүмэ хэрэгтэйшье болошоод байгаа ха юм. Иимэ бидэ хэрэг толгойдоо мүргөөд лэ ябадаг зон бидэшье мүнөө иимэ эди шэдитэй. Хаана байһан түүхэтэй Намнанай ламын ябадал манай иигээд газаамнай иигээд ерэшөөд байжа байха. Этигэхэ хатуу байна даа. Хатуу, харин гэхэдэ ажал бүтэжэ байна. Һайнаар бүтэжэ байна. Үүдэн сүмэ хадаа буддын шажанай бүхы удха шанартай газарнуудтай холбоо бэхижүүлхэ, түсэбүүдые бэелүүлгэдэ этигэл найдабаритай, дабтагдашагүй онсо шухаг барилга болоно. Намсалма Борбонова, Мэдэгма Цыренова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Бэшүүрэй аймагһаа.